Annabel Mtalimanja wakhala center ya Amalawi. Focus yonse ya Amalawi ili pa Annabel Mtalimanja, ndipo mawu ake ndi amene akuyembekezera kuusa chimwemwe ku gulu la anthu ochuluka, ndipo kuusa mkwiyo ku gulu la anthu ochuluka. Iyeyo wakhala mbiri ya Malawi sopano ngati mmodzi mwa asogoleri a bungwe lija la MEC amene musiku la lero ali ndi influence yochuluka ku mtundu wa Amalawi. Omuziwa ndi anthu ochuluka, koma funso ndi lakuti kodi iyeyu ndi ndani? Dzina langa ndine Sam Mavita, ndipo mu video ya msiku la lero tikhala tikuunikira zinthu zokhazo zofunikira zokhuzana ndi Annabel Mtalimanja. Tiyeni tikhale limodzi. Annabel Mtalimanja anabadwa mchaka cha 1976. Apa panali pa 26 Julai, ndipo makolo ake ndi Ruth komanso John Tembo. Bambo ake anali ochita ndale komanso anakhalapo president wa chipani cha MCP. Iyeyo anachita maphunziro a zamalamulo kapena kuti law ku University ya Malawi, ndipo iyeyo anapanga graduate mchaka chimenechi cha 1999, ndipo iyeyo anapeza master's degree ya zamalamulo mchaka cha 2005 kuchokera ku University yochedwa Melbourne ya ku Australia. Komanso iyeyo anagwirapo ntchito ku unduna wa zachilungamo ndi constitutional affairs, ndipo iyeyo anakwera kukhala general mchaka cha 2013. Muchaka cha 2013 anasankhidwa kukhala oweruza khoti lalikulu, ndipo muchaka cha 2021 anakhala nawo mmodzi mwa majaji okwana 5 a khoti loona zamalamulo oyendesa dziko lino, mosogozedwa ndi loya wamkulu wa boma ameneyi ndi Thabo Chakaka Nyirenda. Ndipo mu nthawi imeneyi DPP inanena kuti chisankho chichosedwe ponena kuti anthu amene ankayendesa MEC anali oti asankhidwa mosaloledwa, ndipo mulandu unakanidwa ponena kuti ngakhale DPP inali kunena kuti bungwe limene linkayendesa chisankhocho linasankhidwa mosayenera, anthuwo anawasankha okha. Mtalimanja anali oweruza la khoti lalikulu pamene anasankhidwa kuti asogolere bungwe la MEC, ndipo iyeyo anamusankha ndi Chakwera, ndipo analumbiritsidwa kukhala wapampando wasopano pa 24 Juni mchaka cha 2024 ndi Chief Justice Rizin Robert Nzikamanda. Mu Oktoba mchaka cha 2024 zipani 4 zazikulu zidakhala ndi msonkhano wa atolankhani pamene zidazuzula a Mtalimanja ponena kuti amakondera chipani cha MCP chifukwa bambo ake anali mtsogoleri wa chipanicho. Zipanizi zimayimba mulandu a Mtalimanja ponena kuti akufuna kubweresa machine a smartmatic kuti azabere chisankho, pamene anthu ena ankalankhula kuti dongosolo la smartmatic linkachitidwa a Mtalimanja asanatenge udindo okhala mkhalapampando wa bungwe la MEC. Ndipo mu Novemba mchaka cha 2024 Mtalimanja komanso bungwe la MEC analengeza mitengo kapena kuti mafi a anthu amene akufuna kuzapikisana nawo pa chisankho. Ndipo fee ngakhale inali yokwezedwa motere, koma kwa olumala komanso azimayi amene akufuna kupikisana nawo anawuzidwa kuti azilipira hafu ya ndalamayi. Ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti tione kuti Annabel Mtalimanja wakhala symbol ya resistance, resilience komanso patience ku Malawi, chifukwa chakuti ngakhale iyeyo ali pa mpando umenewu koma alipo anthu ochuluka amene anabwera pa mbalambanda kuyankhula kuti sakufuna Annabel kuti akhale chairperson wa bungweli. Papangidwa mademo ochuluka, anthu ambiri ayankhula zinthu zambiri, koma iyeyo sanatekeseke ngati mmene anakhalira Jane Madando Ansa. Anthu ambiri akhala ali busy kuyankhula kuti
Annabel Ntalimanja sizingatheke kuyendesa chisankho bwino chifukwa chakuti iyeyu magazi ake ndi a MCP. Iyeyu magazi ake ndi a MCP, anabadwa monga mwana wa MCP, nkukula monga mwana wa MCP, wakula akuona bambo ake ndithu kangapo konse akuyesera kukhala president wa Malawi kuzera ku chipani chimenechi, chipani cha MCP. Iyeyu wakula moyo wake onse akuwaona bambo ake ali leader of opposition kwa nthawi yayitali. Bambo ake kumudzi kwawo sanaluzepo chisankho cha nyumba ya malamulo kwa nthawi yayitali. Bambo ake anali munthu mmodzi khayo amene ankampasa thengenenge bingu mu nyumba ya malamulo. Mu nthawi imeneyo bambo ake anali die hard fan, munthu amene sanatulukepo mu chipani cha MCP, munthu amene ali ni mbiri yabwino ku chipani cha MCP, munthu amene amatengedwa kukhala gogo wa anthu ambiri amene amasatira ndale. Annabel Ntalimanja musiku wa lero imene tikupanga video waonesa ku mtundu wa Amalawi kuti iyeyo ali ndi kuthekera kusunga legacy ya bambo ake pokhala munthu otumikira dziko la Malawi, kukhala die hard fan wa dziko la Malawi osati ngati chipani, popedza kuti so far sakukondera mu zoyankhula zake. Tipanga video yayitali zikatha zazisankho zimene tizaunikire moyo wake kusukulu, banja komanso zinthu zake zokonda zake ngati kaliya. Chimene ndingapemphe ndichoti muchite subscribe. Dzina langa ndine Sam Mavita, tionane mu video yotsatira.